¿Cómo os va? A mí me va bien. ¿Y a vosotros? Hola, amiguitos. Soy el osito. Y buenas noches y os he venido a ver. ¿Cómo os va? Oye, no me quites el foco de atención. ¿A ti qué te importa? Bastante, la verdad. Fuera, osito, buenas noches. Está bien. Bueno, ¿cómo os sentís el día de hoy? ¿Preparados para motivaros y estar bien entrenados? Eso espero. Porque si no, a ver, ¿verdad? ¿Cierto? Que podría ser algo mejor el día si no fuera por los abusones y las tareas que se entregan tarde. Cuánta razón tengo, ¿verdad? Pero tranquilos, seguro que podréis mejorar en alguna cosa. Por algo existimos todos, ¿cierto? Hola, soy yo, el osito. Buenas noches. Espero que tengáis un lindo día. ¿Sabéis? ¿Entendéis? ¿Sí? Eso espero. Aunque si no lo tenéis, eso quiere decir que no os habéis mirado el vídeo y no me habéis visto a mí. Ya vale, osito, buenas noches. Vas a fastidiarlo todo. Yo no. Entonces, ¿quién? Por fin se ha ido. Creo que ahora eh, podré tener un buen día con un buen vídeo. ¿Sabes qué? Da igual. Fin del vídeo. Transmisión finalizada. Adiós.